Kedon ahem korte banghini asomar apran kedam. Number 22 Sarupathar constituency keparlopon Upper Majung Bapuram Singna arong amekar Sermon Teron lapen Mongol Sing Teron atum korte te asomar atumi niphai 21 penang an apor malom pen bangso pirthe pen chevoi pijui. To nanglitum asomar kachevoi jo nangli chat nangthan. Oh, alam abang ke lapulo. Atumi, kono tarik ni atumi? 20 tarik. 20 tarik. Laso apor abang neli abang ke kam damjui. Lapen lapu an ape sitame sok pisi dun, hem. Lalu jo anke osomar abang ke lapu pini hai lo, neli ko pini hai lo. Oke. Ako malomso padodunlo. Anparke malomso apor pen ratong kedamjuilo ne, pusi alang korte banghini aphan ta rirelo. Mane neli mung asopo pen neli sopo lo. Atum aphan ke akai ason pusi alom idoi bon si rong si rilo lo, ke aphi 1-2 ghonta plendet aphi ansi anke mane kopusi, kopusi tari damlo. Amang ke kosonsi pudam lang alongsi koson bichitang akum kosonsi long. Lasonsi isi mahumeme alam kedonvet a-osomar kosonsi elongvet alam si alongle apran kedam ruilo. Bonta pherangke atum labangso alam ahokpet kelongji aphan kesung kephovet ahem an humri damsi ahok alam longpon-ik. Alanglitum pen nangkachethandun ateng ke atumi ke apei apo atum kam keklem damdet ajok aphi abangsi kelangpon. Bonta koson pen ne hem pen kejui damthe. Kopai kelangno pen apran kedamjui a-oso amen lake Kethi Hirme Teron, apo amen lake Somon Teron lapen apei amen Sampri Ingtipi. Lapen hapu akorte akibi abang amen lake Mongol Sing Teron lapen achor Serlin Beypi, alanglitum asopo Kethi Archim Teron lapen kachevoijui a-osomar atar lake ningkan 3 pen kechik avelang pusi birta nangpachini. Ko-an ni 2 baji ni, ko-an apor ni, Aso amen nangthan-ikji ma? Oso amen ke ne akleng abang ke Archim, kali, ne em Hirme akleng abang ke. Akibi atum aso abang ke Archim. Oke. Asarpi sarbura amen than-ik. Asarpi sarbura ke ala Hirme asarpi sarbura amen ke Sermon Teron lo, apei amen ke Sampri Ingtipi. Ako akibi atum abang ke, ne ke Mongol Sing Teron lo, apei abang ke Serbin Beypi. Upper Majung pen Pono Hanse report, DY 365 Karbi Live.